O wi, "Wala bi mawti ghanami ar-ri'ayati." O wi, haldugol fotta kadi fii luwugol maa gollingol on tigi, ɗum firtortaa fii dammi aynetee ɗin maayugol. A ƴettii goɗɗo ko aynani dammi. On haldi lewru bee lewru a yoɓay mo 500 000 e misal. Hitaande nden 6 millions. On haldi ɗum, on fotti. O aynini ɗon lewru tun, ɗi fof ɗi maayi, ɗi muli. E kullun ari, añaniiru ari, ñaami ɗi fof. Tawi a nangulal ma e hanani, ɗaɓɓu ka ma ayi, mi mara hande kadi, mi mara dammi. Ɗo, ko o wi, "Wal ya'ti bi misliha," yaw addoya dammi goɗɗi goo, o ayna. E maana golloowo on, si tawi ka golleteeɗo on boni, tawi no waawi heɓitoyaade kadi nokku goo, wonaa haldi fotti fii gollugol yoɓee ngol yo bontine, ko yo naɓe o holle golle goɗɗe goo wa'uɗe wa ɗe o gollaynoo ɗen. Si tawi ko o golliraynoo kon ko ɗun ɗon boni, ko yo goɗɗun goo adde kadi. Si naa ɗun, ko yo jeeje, awa jooni ɓay arii wa'i nii, jooni haray mi alaa ka mi heɓoya dammi goɗɗi goo, jooni haray hatten wano ɗoo, ko men haanu ma jonde kon, men régler ɗun ɗon. Ɗon haray ko jeejugol. O wi, "Wa man iktara kira'an madmunan." Mo luwi luwaasi garantinnaaɗo. "Fa matati dabbatu." Daabe on maayi, "Fal ya'ti bi ghayriha." Yo addu daabe goɗɗo goo hara naa on ɗon. Ɗoo jooni, on tigi luwu ɗoo puccu, ko naɓa ɗun ɗoo Kindiya, maa ko naɓa ɗun donkun ɗoo Kindiya. Kun yahi ɗoo haa nokku goo e laawol ngol tun, kun waali, kun maayi. Haray haaldi fotti fii naɓugol ngol bonaali. Ɗoo o wi kira'an madmunan. Kira madmun, ko mi inna mi tefaa ko honɗun naɓirta. Ko oto watta, ko moto, ko puccu, ko kira madmun. Almuhim, ƴettanan kun ɗon kun ɗoo naɓanaa mi kun haa nokku kaari, mi yoɓete huunde kaari. A ƴetti kun ɗon kun a waɗi e oto. Oto yahaa nokku goo boni. A wi'ata jooni, a ɓay boni jooni, ar ƴetta ɗon kun maa ko ndaara no hewtiniroya. Yoɓaa mi beru ɗun ɗoo. O'o. Ko a addoy kanko mun on ko yo addoy machine hungo, yo addoy otowal goo, o décharge marchandise wonnooɗo e ngal ɗaa, on o watta e ngal ɗon, o hewtinoya. O ina o addoy. E maanaa hewtinoygol marchandise on, maa donkun kun ka haldaa ɗon, ɗun ko madmun. Ko ɗun waɗi, ɓay ko madmun fi dhimma, maanaa wi'aali jooni ko ngal otowal ɗoo naɓantammi. Sa wi mi, ko ya naɓanan, kono non ko ngal otowal ɗoo tun naɓirantaami. Ngal ɗon otowal ngal boni, haray lanni firtike. Kono si ko madmun naɓanan tun, naɓanan huunde kaari, nokku kaari, addanan charge ɗiɗi njaare. Charge on ko 1 million 900. Ma addanan charge ɗiɗi koccu. Charge on ko haa sabakaare on haldi on fotti. Tawi, a, jooni haray, oto an on ngo paani, ma police ɓe nangi mo to, ɓe naɓi mo fourrière, ɓe rewni ɗo, ɓe joldini ɗo, laa adday. Jooni ngal ma ngal paani, ma ngal naɓaama fourrière. Jooni ɗaɓɓoy wotowal wongal go adda ko halduɗon kon bee timma. Wa in mata rakibu lam yanfasikhil kira'u wal yaktaru makanahu ghayrahu. Ɗo ko fillita ɗum. Yani ko ɗon wala yantaqidul kira'u bi mawti rakibi, ko kañum ari ɗo fahin. Wa in mata rakibu, si tawi waɗɗiiɗo on maayi. Lam yanfasikhil kira'u, haray luwugol ngol, ngol bonaali, firtaaki. Wal yaktaru, yo ɓe luwoy makanahu, nokku oo ɗoo mayɗo, ghayrahu, goɗɗo goo mo wonaa mo, ɓe addu goɗɗo goo. Maana a haldi e goɗɗo. yo ɓe ƴettane ɗe dolle ɗo, ɓe naɓa nokku kaari. Soferjo maɓɓe on adii, adii, adii haa nde wootere tun nawni maayi. Jooni non, ko naɓetee kon lannaali. Haldi fotti mon on bonaali. No heddii ka heddii ɗon. Jooni yo ɓe ɗaɓɓoy goɗɗo goo, soferjo goɗɗo goo, ko ara gaynito. Ɗoo si naa hara ɓe jeeje an jaɓuɗaa ɓe, na jooni ɓay arii men naɓi haa ɗoo, no luttigoy fayda feccere nden, kono o maayi. Jooni ndaaren ber ɗun ɗoo, men jeeje ber ɗun ɗoo, on tumaati ko lutti ko ndaaraa timmintinnanoowo ma. Ɗon haray no dagii si tawii a newnii. No rerɗinaa yo a newnu an kadi, ɓay alhaali. Kono nawde makko doole, si naa ɗun, ko wi'aa ko yo ɓe timmin few, ɓe ɗaɓɓu goɗɗo goo, ɓe adda ko gaynitoo golle ɗen. Idan ɗun ɗon no naati, si a haalde goɗɗo yo darnano suudu, 25 millions, yo darnu suudu ndun, haa o hendoɗaa saabiije ɗen. O darni haa e laawol, o nawni, maa o maayi, bonaali, ko yo ronooɓe ɓen, yo ɓe ar ɓe timmintinna, adda goɗɗo goo ko timmintinna ɗun ɗon, ɓe hendoo njoddi ndin fow. ومن اكترى ماعونا أو غيره فلا ضمان عليه في هلاكه بيده، وهو مصدق إلا أن يتبين كذبه. Mo luwi duncitorkun, o maa'un, torkoy, wano wureere, wano bingawol, wano negese, wano burmeeti, wano peeli, wano kuyerhoy, wano pilaatooje. Sifa on ɗun woni maa'un. Piihoy nder suudu, duncitorkoy nder suudu. Mo luwi ɗun, maa luɓike ɗun, فلا ضمان عليه في هلاكه بيده. Haray yoɓugol fawaaki mo si ɗun halkike, bonii e junngo makko. A luɓike kuyerhoy goɗɗo, koy heli e nder gollitirgol ngol, maa koy majji, maa koy wujjaama ɗon. Hein? Maa ko peeli luɓiɗaa, a peeliɗaama tun ngal heli. Ɗun ɗoo fow, on tigi yoɓataake. Innama daman ko yoɓugol, ko ƴettugol garanti wonde yoɓay. Haray fawaaki on tigi few. وهو مصدق, o ko o goonginteeɗo wonde ɗun naa e hoore tembete ɗun boni, naa e hoore jaggitere. إلا أن يتبين كذبه, si naa hara feeñu laaɓi pos o fenay. Si o tewi o bonni, o wi'e a aray alhaali, o way ɗon alhaali alaa, a yoɓay. Si tawi ko kanko liɓi ka liɓa, ka o maraali, o acci yaasi, goɗɗo ari wujji, maa oto rewti e muuɗum. Si mo anndi si ko jawdi makko ndin nun haa ɗon o accayno, o waɗaali ka haana waɗeede ɗon, ɗun ɗon no laaɓi pos, ɗo يضمن, o yoɓay. يضمن, hara ɗon o yoɓay si tawi, أن إذا تعدى، إذا تبين أنه تعدى أو أنه تساهل ولم يحفظ. Si tawi woni feeñi wonde ko kanko tigi jaggiti bonni, maa ko welsindaare makko, hakkitande makko alaa, ko ɗun waɗi haa boni, haray no waɗɗii mo yoɓugol. O wi'i, والصناع ضامنون. والصناع, moƴƴinooɓe ɓen. Moƴƴinooɓe non, maanaa naa moƴƴingol. Naa moƴƴingol hakkunde yimɓe. Ko tafooɓe piiji ɗin moƴƴina. Fabrikooɓe piiji ɗin. صناع ko jam'u صانع, صانع ko fabrikoowo. Ko ɗo itta مصنع, usine ka piiji moƴƴintee, maa atelier ka piiji moƴƴintee. Si ama صناع, ko wano tailleur ɓe ɓen, siyakeeɓe ɓen, bahillooɓe ɓen, e suuderi ɓen, suudooɓe ɓen, e menuisier ɓen, e moƴƴinooɓe wure ɓen, ɗum wiyetee صناع. Yani joomiraaɓe métierji, hiɓe waɗi atelier, hiɓe gollana ɗon yimɓe ɓen. Ɓee ɗoo o wi'i ضامنون, ka madhab Imam Malik, ɓee ɗoo ko ɓe yoɓay ɓe ko boni e juuɗe maɓɓe kon, maa ko majji e juuɗe maɓɓe kon. Ko ɓe yoɓay ɓe لما غابوا عليه, Ko ɓe wirnodi e mun kon. Amiluhu bi ujratin, woni ko ɓe golliri ɗum ɗon ko njoddi, aw bi gayri ujra, maa ko fii Alla wonaa njoddi. Ko ɓee ɓe innata al ajirul mushtarak. Al ajiru al mushtarak. Golloowo kafaaɗo. Golloowo mo gollanteeɓe buy kafi. Tailleur on, si a addii bagi a jonnii mo, ko o golloowo maa ka. Kono naa an tun, a weddoraa mo. Himo ƴettani kadi woɓɓe, o ƴettana kadi woɓɓe goo. Kono siyaakeejo on, si a addii kaŋŋe yo tafane, fewndo ka o tafata ɗon ko o golloowo maa. Ko ajiir. Kono ko mushtarak, ko kafidaaɗo, ko kafaaɗo, woɓɓe goo kadi no jonni mo, ɓe kadi no jonni mo. Wa halumma jarra, ko wano non ɓen wi'etee al ajirul mushtarak. Ajirul khaas. Al ajirul khaasu la yadmanu. Sa ƴettii golloowo ma spécial, ko gollane ka suudu ma, gollane an tun. Ƴettii mo ko jardinier, ko moƴƴinane fleur ji ɗin e ɗuma ka suudu. O ɗuma ko gollita kon taƴi, o yoɓataa. So hawri o bonnoyi ɗon, fusi ɗon ampoule hun, o yoɓataa. Ɗum wiyetee al ajirul khaas, li annahu amin, ko hoolaaɗo. Hay gooto ƴettoytaa mo hoolaaki few, adda inna gollanan ka galle an ga. Ƴettaa mo inna yo wonanan chauffeur jo an, aɗa anndi a hoolaaki mo. Ƴettaa mo inna yo wonu gardien, a hoolaaki mo. Ƴettaa mo yo gollu ka nder suudu, a hoolaaki mo, laa. Oo ɗoo ko hoolaaɗo, hoolaaɗo, sinaa hara yaltutu, feeñi wonde o jaggutu, o bonni, maa o welsindi haa boni, o yoɓataa. Kono non, si tabitii laaɓii wonde o teyi pase o bonni, ay gollooɓe goo ko duwlaaɓe. On non yoɓay de. Maa annda o welsindi, o waɗi huunde nden kadi fotaaka e waɗeede. Fow ina, ko ɗo accuɗaa ɗum? An ko an bonni ɗum. Si ɗum ƴettaama ɗo ara, ya anndi. Sikku ko maa kon ɗum a accataano ɗo. Ɗon o yoɓay. Oo ɗaa non ko al ajirul mushtarak woni sunna, ko waɗanɗo hoore mum atelier. Ko ɓe ƴettani yimɓe ɓen kon ɓe addi ɓe, ɓe marodi ɗon, wi'ugol tun, "E awa, alhaali rewi e mum dey." Ɗon ɓe yoɓay. O masala yeddondiraaɗo non ɗo. No woodi e wi'uɓe o yoɓataa, ɓe tangini Imaamu Shaafi'i, no jeyaa e maɓɓe Imaamu Ahmadu fii riwaaya. Wonde, si naa hara fii kala oo ɗoo mo waɗi place makko, o ƴetta e piiji yimɓe, o ara kanko tun e mum gaa, ɓe arata, a wi'ataa jooni sa addi bagi ño'ugol, ko yaa ɓuttino ɗon haa tuma o gayni ño'ude, o jonnite hoota. Yaghibu ma'ahu, o accida e mum kanko tun anndi ko honto o waɗi. Ko ɗum ɓe innay ghaba ma'ahu. Ɓe wi'i, fii kala ko ɗum ɗoo, si naa ñande wonde ko tembete o waɗi haa ɗum boni, maa ko welsindaare, ko tawata ko koddori e Alla wano atelier on suma, maa bandi ara jemma lanca baafal ngal, mooɓa ko on ton kon fow. Si ko ɗum ɗoo ko selli kon, ko konnguɗi ɓeeɗaa ɓen wonde haray o yoɓataa. La yadman. Sabu no aslan ko o mu'taman, ko o hoolaaɗo. A ƴettaa bagi maa on naɓaa e tailleur mo hutiɗaa. Anndaaɗo oo ɗoo ko bonnayɗo, ko wujjayɗo. Mu'taman, hoolaaɗo, al mu'taman la yadman illa idha thabata ta'addihi aw tafrituhu. Kono ka mazhab Imam Malik, ɓe yoɓay. O wi hay si non ko fii Alla, o ño'ira, o ƴettira bagi on ño'irangol mo fii Alla. Ñaawoore Alla rewa e hoore makko, yoɓinaa mo, o wattata ɗum, o wattata, o accay fii waggol moƴƴere fow. Wala damana ala sahibil hammami. Joomiraawo hurgo, o yoɓataa ko boni ɗon ko. Faanaaɗo hammam, kamɓe Arabu ɓen hari ɓe jogii no nanndita e no waɗirta ni Madiina. Waɗugol hurgooji, halfina ɗon goɗɗo, ƴettoo satalde woo, wallinay ɗon 1000 francs, masalan. Ɗon ɓe ko saahibul hammam. Si tawii no woodi ka goɗɗo arii, no woodi ka mbuuɗi wallinte maa piiji ko on téléphone, wonti faala ka naatde e muɗum ka hurgo, o wallinii ɗon, goɗɗo arii ƴetti, O tawi, "He, ane, na an woni, na an jeyi ɗo, na an halfinaa ɗo, a yoɓay." O wi o yoɓataa. Ko waɗi? Ko huunde public. Huunde public, a addaali anti jon, mi halfiniima ɗum ɗo. Anabi tun a wallini ka fof woni wallinde ɗo. Ɗo, si a yi'aali, alaa mo lanndotoɗaa. Alaa mo lanndotoɗaa. Maanaa hari kamɓe honno ɓe gerdan ɗi o wiyete hammaamu ɗo? Fayde kamɓe naa sifa ka yahete tun hurgo njano hunte. Ko ka yahete loote. Ɓe waɗayno jooni nokkuuji fii ka loote tun. Ɓe waɗa prépara ton fii ko lootorte kon fow. On tumaati kamɓe ko ɓe anndunoo kon no lootore. Ɓe waɗa hara ko ndiyam wulɗam. Ɓe waɗa hara ko sidri jaaɓe, ɓe waɗa piiji ɗin fof, ɓe prépara. Sa ari naatugol fii lootagol ngol, yoɓa. Naata, loota on, hara ɓe waɗi serviette ji ton, ɓe waɗi ɗin piiji fof, yaha lootoɗa haa laaɓa pos, ɓornoɗa conci maaɗa, nanga laawa ma yaha. On hammam woni ko faandaa ɗo. Jooni non ɗon, ɓay yimɓe ɓorto wallina piiji, walla dattooɗi mum ma kalpe muɗum ma ɗum ɗo e ɗum ɗo. O waawata anndi ɗum fof. Si tawi majjii tun, haray naa kam ƴetta garanti ɗum. O wi, "Wala damana ala sahibi safinati." Ko ɗon kadi njoddi fawaaki joomiraawo laana. Si ƴawaama ka laana, e mo bee ko kañum haani jogaade piihun mun kun. Si téléphone ma majji, to on ko kanko ƴantoyta, fawaaki mo. Ko fawotoo jon laana, ko si tawi ko marchandise njani ɗin, tawi ɗin ɗo taake ƴetteede sina hara himo anndi. Ɗon si ƴettaama, o yoɓay. Kono ko tawata ko piihoy, agrabji, ko piiji yimɓe, kaɓɓoy tosokoy, ƴettude molto, yaltude e mum hara goɗɗo anndaa, maa ko watte e jiifa, ɗum ɗon jon laana kan lanndataake ɗum si ɗum majji. Ɗum ko waɗi hoore mum. So ndaari jooni ɗum ɗo ɗum nanndi, wano ka hôtelji, ɓe winnda ɗon wonde awa, hôtel on ƴetta garanti kala ko clientjo on ko o majjira. Sa ƴetta naɓuɗa halfinɗa ɓe. A yahi tun, ay ɓe jonni ma saabi, a naati ka chambre ma. A wi'oyi goɗɗum, téléphone an on majji ma mbuuɗi ƴettaama. Ɓe inni kamɓe hôtel on, ɓe ƴetta garanti mum ye. Yahi haa tawi jooni ɓay, jooni an naazil on, ɓe naazil, nuzala, ani clientjo cippiiɗo e hôtel ko wiyetee ko nuzala. Wonde a yalta yaha e haajuuji ma. Bon, ɓe aray, e commis de chambre ɓe, ɓe moƴƴintinooɓe chambre ji, ɓe aray e ɓaawo ma, ɓe jogi kamɓe saabi passe-partout, ɓe ara ɓe sotta, ɓe naata, ɓe loota hurgo ngon, ɓe weƴƴita danki kin, ɓe mowta ton fof, ɓe ɗum non haa sa arti sikka, ko e fof a sikkay naa ɗo accunoɗaa. An sa a jiiɓindiray fof nangala ma yaha. Jooni non, ari, iskal ari. Jooni hôtel on ɓe inni ɓe ƴetta garanti. E hino gollooɓe maɓɓe naata ka nder chambre ji. Gollooɓe maɓɓe goo wujjay. Client ɓe wullitoo. Ɗum addi problème ji haa jooni otoji lekki ɗin fof hara ɓe waɗi coffre-fort on ton. Coffre-fort on kun no waali ɗon. Sa ari, no numéro ji, ko numéro sokirte sottire. Régulan hoore ma numéro mo faalaɗaa on, watta ton ɗuma soka, goɗɗo waawata hettude few. Jooni ɓuri ɗuuɗude kon hôtelji ɗin, wonde fayda 4 étoiles haa 5 étoiles, mi anndaa 3 étoiles on, kono 4 étoiles heɓi dow, fof hari no jogii on coffre-fort. Parce que hari jilɓay ari e muɗum. E no woodi e nuzala en client ɓe goo, ɓe jogii mbuuɗi, ɓe welsini kadi ɓe liɓay mbuuɗi ni tun, ɓe nangala ɓe yaha. Woɓɓe ara ko yettotooɓe, ara ɓe yari haa ɗumantinni, ɓe yaltirani, wonde ara e tuubala. Gollooɓe naata. Donc, ɓe inno e ɓe yi'aali. E ko golloowo on ka o kansu. Fii wagol hallu on non iskal, ɓe ɗaɓɓi O ɗuma ɗo. Jooni ɓe jogii sundugul amanat. Gila on tuma law non ɓe joginoo. Ɓe jogii boîte ji sécurité. Sa addi kala ko adduɗaa wiɗa e hin ɗum ɗo watta ɗo mankaniran ɗum ɗo haa tuma hewti ka mi yaltata wo, ɓe winday kaydi wonde e haalfini men huunde kaari. Ɗum noon si majji ko pellet ɓe yoɓay, haala alaa toon. Kono an tun e saabi ma on a yahay ka chambre maaɗa. Aroya ɗo ina 1000 dollars ma no majji. Ɓe ina amen yoɓay. Ɗum yettotooɓe ñande o 1000 dollars majjiray ɓe. Ɗo, ko ɗum waɗi inna ɗo, jonkaaɗo laana, o yoɓata. O yoɓata. Ko ɗum aray mo bee no halfina piihoy mum koy, yo jogitan hoore mum. Mafhum, en faami ɗum ɗo ka? Ɗum ɗo no nandi e joom magasin mo tawata e yeeyooɓe ka taaboy e ka ɗuma, ɓe ƴettay ɓe adda, oɗa haɓɓa naɓa wallina ɗa, oɗa haɓɓa wallina ɗa, oɗa haɓɓa wallina ɗa. Ɗo kadi, sahibul makhzan la yadman. Oɗo kadi o ƴetta garanti few, o yoɓata. Madama mo bee no adde, mo bee no adde, a, minen nani o foti ɓe yoɓay fii waggol marchandise on ton, foti ko fii Allah, mo bee e kaɓɓu mum, mo bee naɓde wallina, yalta, o wata ɓe aynande ɗum ɗon fow. Sina hara tabiti wonde gollooɓe makko ɓen ko kanko ƴetti, maa ko kanko tigi ƴetti, maa kanko yamiri yo ƴette, tabiti, imma o welsindi haa boni, maa kanko tigi bonni, ɗon o yoɓay, kono sina ɗon ka lasli, o yoɓataa. Ko waɗi woni public. Wala kiraa lahu illa ala al balaghi. O wi, e njoddi, location alanaa o joomiraawo laana ɗo, sinaa hara ko hewtoygol. Illa alal balagh, sinaa ɓe hewtoy, sinaa tuma lumboy. Coggu lumbini ko gaɗa woowi. Ko ɗum ko haala kan ni. Bi maana, so o yahi jooni haa e hakkunde, laana kan, moteeji ɗin ɗaanike ka humbii ɗon. Yalli mo jogi haqqe wi'ugol, awa, en heɓi, en fecci e hakkunde. Jooni jonne lan feccere njoddi ko halduɗen kon. Awa, ko lutti kon ndaaren, e ndaara no gerdon, ɗaɓɓon ko hewtinoya on. On anndi ɗum ɗo no serti, ta en eɓɓindir piiji ɗin no nanndi kono no serti. Sika ka njorndi, a lowi goɗɗo oto ɗo, ko yo hewtinoy, o naɓi ngal haa nokkugol ngal paani, ɗon waawi wiide jooni awa, yoɓu mo beru ɗum ɗo, ko lutti kon ɗumanoɗaa. Kono ka maayo, ɗon welaa fii heɓugol laakungo kadi ko ara ƴetta. Mashhurul madhabi on ko ko o wii ɗo ko, ko wonde si tawi o naɓi on haa e hakkunde, o ronki on hewtinoyde. On kata katannike on ɗaɓɓi no hewtiri on, on yoɓataa mo hay fus. Hay si non on ari haa on ɓattike. Jooni wi'en ko kilo 200 woni maayo ngon. O naɓi on kilo 170. Laakun makko kun accitii gollude. On ñeeñini, on noddii ɗon, laakun ngo ari. Kun ɗon laakun ƴettii on, onon e donkoy mon kon lumbinii on ɗon on 30 kilo luttuɗo. E mazhab on, ko wonde oɗa heɓataa e huunde. Ko waɗi, ko ɗaɓɓaa kon, on heɓaali e juuɗe makko. Ko ɗaɓɓaa kon ko yahu haa lumboyon. Jooni non o yahi haa nokku goo, on waawataa luttugol ɗon. Jooni ko ƴetta, hewtinoyɗo on o, ko on non yoɓoto mo beru, ka o ƴetti on ɗon heɓi o hewtoygol, ko lutti ɓaawo to ko sinaara on anni okkuɗon oya, haray o mara hay huunde. Kono iskal no ɗo. Parce que ɓe waɗi ɗo kira on alal ja'ala. Ɓe ƴetti fayda woni ñaawore wootere. En anndi ju'ul on, en janngi wonde ju'ul ko waɗu ɗum ɗo mi yoɓe. Si a waɗi a gaynaali, a yoɓataake. Ko ɓuri sellugol kon ɗo, ko wonde himo jogii haqqe hendagol e njoddi ndin kira on e location on beru ko masafa, beru distance ko taƴuɗon kon. Si tawi o naɓi on 80% e ko ɗum, e distance on, on yoɓay mo 80% njoddi ndin. Si ko 50 yo naɓi on, 50. Yo taw hara on heɓii goɗɗo goo timmintinanoowo on ko lutti ton kon. So on heɓii ɗon, haray ko onon ɗaɓɓani hoore mon. Ɗun haray ko yo yoɓu mo kanko beru ɗun ɗon, yoɓa mo ko lutti kon, timmintina mo ɗun. Si ko kanko ɗaɓɓoyi, alhamdulillahi. Kanko anndi no ɗum annorta. No anndi ko honno o faamondirta e jon kullaakun ɗon. Haray ko ɗaɓɓirtee, aslan ko ɗaɓɓirtee addoyi, eti faamondira e jon laako e luttu ko Alla waɗi ɓe ari, ɓe hewtinoyi ko hakkunde maɓɓe ton. Onon, ko haalduɗon e makko ko ka arno jonne mo ɗun ɗon. O wi'i ɗun ɗon, "Aa, jooni deeɓiran e hoore mon." Ko ɗo haala kan ari ɗo. O wi'i deeɓiran e hoore mon, e madhabi Imam Malik on, ko lolli kon, ko wonde aray, si on heɓi chance, goɗɗo ari on ƴettini on seeɗa ni, gasi, kanko ɗa ene ɓay ko menen deeɓiran e hoore men, mi yoɓataa ma e huunde. Kono ko wi'uɗen ko ɓuri sellude kon ko wonde o henndoto ujratu almisli on. O gayni fii dambugal ko wi'etee kon luwugol maa gollingol maa gollangol. O naati e mas'ala goɗɗo goo kadi, fayi ka huuwondire. Ko tawata ko heewi kon yimɓe ɓen, ko si tawii barkondiraama, ko ɗon barki kin yaltata. Kono korun an, beɗun an, ko heɓotoo kon ko seeɗa. Jooni non, ngol barkondirgol golla, si hoolaare alaa, ko tanaa. Ko ɗun waɗi kala etiiɗo no bonniri, bonnara hoolaare hakkunde yimɓe ɓen, waɗa janfa e gollondire ɗen, oo ɗoo ko crime o waɗi, oo ɗoo no fota e yaggineede moƴƴi. Ko waɗi ko pellet hakkunde yimɓe ɓen, ko bee ɓe gollidira, ɓe gollondira. Ko bee sooda e junngo goɗɗo. Ko bee yeeya goɗɗo. Ko bee luwa e juuɗe goɗɗo. Ko bee gollinaa goɗɗo, ko bee gollanaa goɗɗo. Neɗɗo waawataa wonde tawa kanko ko o mari kon fow, kanko naa yo soodu e juuɗe goɗɗo. Mo mari, ko hatonjini kon fow ɓe mo mari. Ko hatonjini e golle kon fow o maayi gollande hoore makko. Mustahil. No waawi? Waawataa. Wontaa tawa ko an, an wonata maçonjo maa on, an wona ferrailleurjo maa on, an wonata plombierjo maa on, an wonata chauffeurjo maa on, an wonata tawa piiji maa ɗin fow ko an. O way. Jooni non ɓay ko bee gollinaa goɗɗo maa gollanaa goɗɗo, ko bee soodanaa goɗɗo, ko bee yeeyaa goɗɗo. No foti hara nde hoolaare, hara nde bonaali hakkunde yimɓe ɓen. O addi o masala ɗoo, ko sharikat, baabu sharikat, yani kafugol, kafu. No jogii nooneeji, kafu no jogii nooneeji, wonaa oo ɗoo fuqahaa luttuɓe fuɗɗorta, o sharikatul abdan. Ko ɓe addata ko sharikatul inan, ɓe adda sharikatul al abdan, ɓe adda sharikatul wujuh, ɓe adda sharikatul mufawada. Ɓe adda non qirad. Fayda ko nii ɓe heewi naɓirde ɗi. Kono ndaaren kanko no o addiri ɗoo non, o wi'i, "Wala ba'sa ella bi sharikati," e kafugol bil abdani ɓalli. Kafugol ɓalli, yani ko ya ƴettu ɓanndu maa ndu, mi ƴetta ɓanndu maa ndu, hiɓɓindiren ɗi, haɓɓen. Ko golle an ɗen, ko mi gollirta ɓanndu kon, hiɓɓindiren ɗum gollen nokku ngootun ko heɓi kon sennden. Maçonɓe ɗiɗo, comme a maçonjo, ko mi maçonjo. Jooni, golliden. Awa. Yaha heɓoya client. Goɗɗo inna ɗoo, miɗo jogii ɗoo suudu darneteendu ɗoo. Chambre nayi e salon. E ɗum ɗoo, e ɗum ɗoo. Awa. Ƴeewton haa haaldon 30 millions. Ara inna mi awa, mbaɗi, mi heɓanoyi en golle. Yahen darne golle. Ƴawnen biriki, waɗen ko wattee kon fof haa gasa. Ko yalti 30 millions, senden hakkunde men foten ter. Ma si tawi en waɗa chefujo ardiiɗo e ardaaɗo, no haaldude fottirɗen wo. Tawa ko a maçonjo, ko mi maçonjo. Ma ko a ferrailleurjo, ko mi ferrailleurjo. Ko a suudeerjo, ko mi suudeerjo. Ko a mécanicien, ko mi mécanicien. Ɗum ɗoo wiyetee sharikatul abdan, ko yimɓe hawtugol, وأن يشترك اثنان فأكثر على أن يعملا بأيديهما، فما وجدا فهو بينهما على حسب الاتفاق. Ko yimɓe ɗiɗo maa ɓuri yimɓe ɗiɗo yo hawtutu golla. Gollira juuɗe maɓɓe ɗen, ɓalli maɓɓe ɗin. Ko ɓe heɓi kon, ɓe senndira no ɓe haldi, ɓe fottiri woo. Ɗun ɗoo, Imaamu Shaafi'i wi'i dagaaki. O wi'i fii honɗun? O wi'i ka no Alla okkiri yimɓe ɓen non, hay gooto fadaali kono no ɓurda. Yimɓe ɓen no ɓurdi. No ɓurdi wakkilaare. No ɓurda ñeeñal. No ɓurda jaahinde. No waawi en fof ko en mécanicien. Kono ɗa qualifié ɓurimmi. Yimɓe no hooli ma ɓurimmi. Yimɓe no anndu ma ɓurimmi. Hiɗa yaawi fii ɓurimmi. Hiɗa waawi ɓurimmi. Ka no waawi wonde. O wi'i si en kafii non ɗon jooni, tawa min ko mi ŋeñi ŋeñi, otowal ara ɗo mi ñalla nga fof la yurno ɗon. E kono e maître, addi ɗon clé 10, addi clé 7. Dokka ɗon, an, tawa a gayna e otooje ɗiɗi tati. No waawi min ko, min rentabilité ko mi heɓata kon e nder ñallal ngal, no waawi ɓurata 50 000. An no gasa heɓoya 200 000. Imaamu Shaafi'i wi'i, so tawi en kafii ɗo, haray tooñindiral ari. Imam Malik o dagini kanko, o waɗi condition. Abu Hanifa e Imam Ahmad, kamɓe ɓe dagini, hara o condition Imam Malik mo wowleten ɗo yeeso ɗo, hara on tawaaka. Ko selli kon no dagini. E wi'a Imaamu Shaafi'i, naam, ko maa ko ɗon ko non tigi woni. Kono si ɓe muññondiri, haray gasi. من تنازل عن حقه، من يلومه؟ Mo cippitike e haqqe muɗum, inni jooni haray min problème alaa, min fii ko mi ɓurmaa kon maa ɗuma, ella alaa. E gasi no, kadi no waawi wonde hannde ɓuraami chance. Janngo mi ɓura. Ɗum fof no nder ton. Idan no dagi, madama ɓe muññondiri, ɓe yarlondiri, no dagi. هل يشترط فيه اتحاد الحرفة؟ Est-ce que no shartina yo taw hara ko métier gooto? وهل يشترط فيه اتحاد المحل؟ Est-ce que ko sharti ka tawa ka ɓe gollata ko nokku ngootu? Na oya no golla Bambeto, oya no golla Sonfoniya. Ma oya ko mécanicien jo, oya ko électricien jo, ma ko honno wiyetee, tôlier jo. Ka Imam Malik, jenteɗo, o wi'i, إذا عملا, si ɓe golli, في موضع واحد, nokku gooto, taw atelier ko gooto. Ɓe golla kadi عملا واحدا, golle goote, ɓe fof ko mécanique. Ma ɓe fof ko tôlier. أو متقاربا, ma hara no ɓattondiri, hay si tawi nokkuure nden na nokku ngootu juste, kono woɗɗondira, hiɓe haynondira. Ma si oɗa fa, hay si ɓe reynira, kono si oɗa faalama yawde ka oya, woɗɗa, atelier oya no ɗo, oya atelier no ɗa. Ma tawa golle ɗen, hay si métier on na gooto, kono no jogii relation. E wano, ani, ka mécanique, inne jooni oɗa, kañum ko Mercedes, ɗum ko ɗum o janngani fii mum. Oɗa, ko o janngani ko fii Toyota. No ɓattondiri. Fof ko mécanique, fof ko mécanicien ɓe. Kono oɗan takhassus e ɗum ɗa, oɗan takhassus e ɗum ɗa. Ma oɗa ko fii ponji ɗin tun. Oɗa ko suspension ji, oɗa ponji e suspension, oɗa ko fii moteur. Sifan ɗum. Ɗo no ɓattondiri ka Imam Malik, o wi'i ɗon dagi. Kono tawa métier ji ɗi naaɗi gooti few. Ma métier ko gooto, kono o yano to, o yano to. Imam Malik wi dagaaki fii honɗum? Si tawi jooni o yano gollude Bambeto, o yano gollude Sonfoniya. Tawi o gollo Bambeto ko yette sojo. Toujours kanko ko marsali, marsali. Ɗum mi heɓaali ga e hunde. Ɓeɗen jooɗori ni, tawa imo seera seerita tun. Inna apprenti ɓe, tan wowlu nani. So ari ɗo, e marsali ɗo. O wi ɓe reenindira. Ɗum ɗo fof kono ko anngal hoolaare nden. Imam Malik, si tawi ɓe hoolaaka, tawi ɓe huwoni. Kono noon si tawi ɓe holni, ella alaa, yo oya wonu to, oya wona to. Ɓe, mo ɓe wakkilo. Si tawi ɓe hula Allah, hiɓe holni, mo ɓe no anndi wonde Allah no reeni, reeni ɗum ko woni e waɗde ɗon, ko problème alaa, ko dagi haa. Si tawii meeteeji ɗin sertii kadi ella alaa. No sella yimɓe kafa garage, oɗa ko tôlierjo, oɗa ko mécanicien, oɗa ko électricien, hein? Mo bee si arii na, "E, maître elec, ar ɗo, ɗum ɗo ko golle ma. Régla ngen ɗon, naɓe jonno mo ɗon." Goɗɗo aroyi ni ko mécanique o jogii problème, inna awa, maître are ɗo, oɗo ko fii ko problème ka moteur woni. Sifaano non, ɓe golla lewru ndun, ɓe piitindira. Ko heɓi o, hiɓe wattude ka booto hon. Ko heɓi o ka booto hon, si lewru maayi, ɓe no ndaaren no, ɓe yuppa. Ɓe lima. En heɓi asaba kadi, awa. Ɓe senda no ɓe haldirnoo non. Ko ɓe haldirnoo to haa ɓe fotta. Ka fuɗɗoode, en fotay ter, foten. Ella alaa. Fii oɗa naadi ɓuri ko oɗa naadi kon ɗum haala alaa. Ma, mécanicien o fenɗo ko, ka mécanique ko ɗum ɓurta marsude. Jooni, oɗo ƴette kanko, an a ƴetta 60%. Min, ka tôlerie ɓay ɗum a naaki, min mi ƴetta 40%. No dagi. Kono ko yo haalde si huuwondire. Maqatil huquq inda shurut. En faami? Idan no dagi. Ka ɓe halda, ɓe fotta, ɓe gollira juuɗe maɓɓe ɗen, ko heɓi kon ɓe senda, woni métier on ko gooto, woni no serti, woni nokkuure nden ko nokkuure wootere, woni ko nokkuuli sertuɗi. En faami ɗum ka? Wa tajuuzu asharikatu bil amwaali. No dagii kafugol ka jawle. Ala an yakuna ribhu, hoore yo tono on wonoy baynahuma hakkunde maɓɓe, bi qadri ma akhraja kullu wahidi minhuma. Embere ko gooto kala yaltini kon e hoore manankun on. Wal amalu alayhima, golle ɗen ko e hoore maɓɓe kamɓe ɗiɗo non, bi qadri ma sharata, embere no ɓe shartiri non, mina ribhi immorde e tono, li kulli wahidin gooto kala. O addi masala goɗɗo go, sharika goɗɗo go. O wiyete sharikatul anan, ma sharikatul inan. Sharikatul inan hiya an yashtarika ithnani fa akthar fi malayhima aw fi amwalihim ala an ya'mala fihi bi aydihima ala an yakuna ribhu baynahum aw baynahuma ala hasabil ittifaq. Oɗo société ko yimɓe ɗiɗo maa ɗum ɓuri yimɓe ɗiɗo. Ɓe yaltina mbuuɗi, ɓe wallina, ɓe halda mo bee yo ittu, ɓe fow ɓe golla kadi ka société. Ɓe fow ɓe ittay, ɓe fow ɓe gollay. Oɗo wiyetee ko sharikatul inan. Yani ɓay ɓe fow ɓe hiɓe yaltiti ka golle. Ɓe fow kadi ɓe ittu. Ɓe fow ko ɓe patron, ɓe fow ko ɓe gollooɓe. O wi'i ɗum ɗo no dagi, oɗo sharika kan no foppu no fottani, karmokooɓe ɓen, e ɓe konngol mum ƴettetee ɓen foppu no dagini wonde o kafu ɗo, ɗum ɗo hino dagi. O kafu ɗo, no wiiruɗen non, no waawi hara jawdi ko ɓe itti kon no fota. Addu 50 millions, mi adda 50 millions, kafen, waɗen société. Soit gollitiren ɗum soodugol conci yeeyita. Ma yahen Topaz to sooden ton ko ɓe moƴƴinta kon adde yeeyite. Ma moƴƴinen ferme. Ma remoyen ngesa. Ma sooden leydi, si woni haa ko arata tawa leydi ndin to, prix on toowi, yeeyiten. Ma waɗen usine. No dagi. Itta, tawa ko mi itti kon e ko ittuɗaa kon no fota, ɗum wiyetee ra'sul maali on. Ɗoo non, si tawii ni ra'sul maali on fotii, haray golle ɗen ko yo fotu kadi. En fow en daway, en hirnday. Ma, si tawii na en fow dawata hirnda, en senndi jourji ɗin, tawa ko e nder yontere nde ber jourji ko golluɗaa kon, ko ɗum mi gollata. Min hannde, an janngo. Min faɗɗi janngo, an faɗɗiti janngo. Wano non. No sella ka hoore manankun on ɓurda. Jooni innen capital ngal ko 1 milliard. Woni capital société men on. Min, mi ƴetta 700 millions. An ƴetta 300 millions. Ɗoo haray golle ɗen ko embere ko ittuɗen kon, ko non kadi gollirten. Maanaam, e nder balɗe 10 ɗen, min mi gollay balɗe jeɗɗi, an golla balɗe tati. Si tawii ko non waɗiri ɗen, ka tono, e nder 100 nden, min lan jogii 70, an ɗa jogii 30. Ɗoo no dagi, ella alaa e muuɗum. Ko ɗum wasi o wi'i ɗoo, tono o wona hakkunde maɓɓe, embere ko ɓe gooto kala ko yaltini kon. Ɓay tono on ko wona e diviseede ko e hoore capital on, e hoore rasul maali on. Ɓay tono on ko honto tono on iwi? Ko capital ngal jibini tono on. Ɓay non ko capital ngal, maanaa hoore jawdi nden, ko ɗum ɗon woni ko jibini tono on, tono on ko ɗon yiltitete, sennditee, embere mo ɓe ko ittunoo kon. Si ɓe fota ittugol, ɓe foti gollugol, on tumaati ɓe fota e tono on. Si ɓurdii no wi'irɗen ni. O inni, "ولا يجوز أن يختلف رأس المال ويستويا في الربح." Dagaaki non ka hoore manankun on ɓurdata, hoore manankun on ɓurda, ɓe fota tono. Masalan, jooni ko 1 milliard woni capital ngal. Min mi ƴetti, mi itti 700 millions. An a itti 300 millions. Tawa kadi ko en foto e ter, 50%, 50%, ɗum ɗon dagataako, kono hare tooñe ari e muɗum. Jooni non, ka haalduɗen ɗon jooni, min mi ƴetti 700 millions, an a ƴetti 300 millions. No haani e yontere nde mi golla balɗe 7, an golla balɗe 3. Si tawi non en senndi kadi golle ɗen en fonni ter, balɗe 5, balɗe 5. Ɗo hara aɗa jogii haqqe hendagol ujratul misli fil ayyami azzaida ala ma kana alayka. No waawi ka lanndoɗaa jooni ɗee balɗe ɗiɗi ɓeydiiɗe e hoore ko waɗɗino maa kon, a yoɓete ɗen ɗon. Ƴetten ujratul misli. Inne jooni mo golli, woni e magasin sifa ɗum ɗo ɓorde bimbi haa e 18 heures. Ko jelu o duwa yoɓeede? Inne ha, ko haa sabakaare o yoɓete. Multiplier ɗum ɗon e nder yontere, e nder lewru ndun. On tuma ɗum ɗon ittoyee e jawdi ndin taho. Konti fere. On tuma non si ko lutti ko saafi ko lutti kon non senndoye. Haray saafi ko lutti kon ko laaɓi poy, poy, poy. On tuma senndiren no wi'irɗen non, mi ƴetta 70 e nder 100, ƴetta 30. Oɗo sharika, o no waɗa barki. Lislaam no rerɗini en yo en kafu golle. Sabu kafugol gollal ngol, nafoore wonde ton nde no ɗuuɗi. Aranun ɗum, tabadul khibrat. Si en kafi faamuuji ɗin, expérience on, anndugol no piiji ɗin yaarata non, mo bee ƴettay e juuɗe oya. No waawi non tawa an hiya anndi laawi goɗɗi goo no jawdi ɗaɓɓirtee, no jawdi marirtee, no dépensirtee ɓurimmi min. Mi heɓa nafoore juuɗe ma. No waawi min kadi tawa no woodi ton kadi cenkoy goo, min kadi miɗo aƴƴani no ɓurma, an kadi heɓa nafoore. Sen hawtitaano ɗum heɓatanooko ɗon goo. Ɗimmun ɗum, raha, fowtaare. Si tawi ko an tun e magasin mum maa kon, ñande a yaali o sokike. Wara ene ɓee ɗoo ɓe araali. Si tawi ɗa kafidi e goɗɗo, no gasa on heɓi haaju, an a heɓi haaju hannde, kanko o marande ñande haaju. Kanko yaha o gollanam. Janngo kan kadi o heɓa haaju, an a mara haaju, yaha golla. Butiki on no udditii tun, no marsude. Ɗum ɗon ko kafugol ngol wallata ɗum ɗon ka. Tammun ɗum, Allah waɗay barke e mum. Nelaaɗo men sallallahu alaihi wa sallam no maakani wonde Allah no wi'i, "Ana thalithu shuraka, ma lam yakun ahaduhuma al-akhar. Fa idha khana ahaduhuma al-akhar, kharajtu min baynihim." Si tawi yimɓe kafi ɓe woni ɗiɗo, ɓe haldi golludugol, ɓe haldi ɗaɓɓudugol, ɓe haldi wallondirgol fii no ɓe heɓira jawdi, Allah wi, "Haray ko min woni tammo on, partenaire jo tataɓo on." Tawi Allah tii ko partenaire jo ka société, société on sikkuɗon o wattaaka barki, o watte barki. Kono ko si ɓe janfondiran, si ɓe janfondiran, Allah, min ka janfa woni to mi tawaaka fes. E no jeyaa ko ɗum watta sabu kadi e barki ko woni e mun kon, hannde jawle ɗen, jawdi seeɗa, hoore manan kun seeɗa ko tono seeɗa addata. Hoore manan kun buy addata tono buy. Gootun heɓugol buy, sinaa ɓe Alla yanñani ɓen, welaa fii. Kono si a addii seeɗa, mi addii seeɗa, o addii seeɗa, a tampataa haa mi tampataa haa si ɗin seeɗaaji piirtuɗi wonii buy, ɗin non kadi naɓaa o no waawi sottinde. Ko ɗun aduna on ka avance ton fow, on taway fayda gollondire ɗen fow ko société, a taway na neɗɗo gooto. Kaari wa awlaadu. No wayno société ɓen fulaanu wa awlaadu, fulaanu wa ikhwaanuhu, kaari e siɓɓe mum ɓen, kaari nene gootooɓe mum ɓen, kaari e bappiraaɓe mum ɓen, kaari ɗum, Arabu ɓen ko non ɓe nata. Sharikatu fulaani wa ikhwaanuhu. Haray ko ɗum ɗon woni ko haani kon wallitoto kadi ɓe mara moyenji ɓen, kamɓe kadi ɓe heɓa seeɗa. Tayyib. O addi masala goɗɗo goo. Taban no woodi sharika goɗɗo goo mo sharikaaji ɗiɗi o addaali. Ko addi ko sharikatul abdan e sharikatul amwal. Kafugol ka ɓalli golla, ɗum ɗon ko ɓiirugol lakkere nden. No waawi hara ko rondotooɓe. Ɓe halda, ɓe rondo. Rondo ɗen yo ɓe, wano ɓe gollo, ma puusooɓe sareeti. No waawi ɓe haldira non. Na problème. No waawi hara ko teenoyooɓe, ɓe halda mahen teenoyen adden. No waawi hara ko mooɓooɓe kaaƴe, mahen mooɓen kaaƴe. Kala golle golleteeɗe no waawi ka ɓe kafa, ɓe golla ɗen non golle, ɓe groupe, ko heɓi kon ɓe senda. No waɗa barki. O addi sharikatul amwal, ɗee ɗoo jawle, woni no ko buy, woni ko seeɗa, si tawii ɓe fow ɓe ittii jawle ɗen, ɓe fow ka tawa ɓe golla e nder société on, ɗum ko wiyetee ko sharikatu al anan. No heddi sharikatul wujuh, ɓe inna mo sharikatul mafalis, wo ko société heɓɓe faillite, société miskinɓe, société ɓe mara hay huunde. Jooni, min e Cheikh Ahmad Julde Bañan ɗo, Cheikh Ibrahima ɗo, e Marela, menen ɗo, meɗen fala waɗde société. Men mara mbu, men mara mbee. Kono meɗen fala ɗaɓɓude mbuuɗi. Aduna on fof jooni ko aduna mbuuɗi. Enen kadi hay ɗaɓɓen. Min ɗo mi mara hay fus. Min men halda jooni. Men mara goɗɗum kono meɗen hoola. Madina ɗo meɗen hoola moƴƴi non. Ye, ɓen ko docteur e taalibaaɓe muɗum. Men halda jooni, awa, mo bee yo yahu ka hooliiɓe ɗum ɓen waafo e juuɗe maɓɓe marchandise. Na non mbuuɗi goy. Mbuuɗi waafataake ka cewɗi few. Mo bee yo yahu waafo yeeya. Natta jonnita ɓe prix ko halda kon. Ƴetta kadi naɓa. Mo bee kata kata nde. Ta en jooɗor ni. Ta en haɓɓotu sadaka. Men yalta, men yaha Madina. Min no gasa ko telen ni, ka Niger to telen ka centre Savane en ɗano ko ɗon mi ɓura andeede. Mi ara min he, mi ari. Mi ala non hay fus kono he, jooni na ɗo duusen ha saba kaari. Mi fawa ka balaajo ɗo mi jinda. Wonde kaari, wonde kaari, wonde kaari. Mi kata kata no. A, oɗo no gasa ko telen ka Niger wal to, kankare o yara to. Oɗo no gasa ko garfati kankan. Ka o anda ɗo. Mo bee yara men senditu, yahe, may. Mo bee yaha, ɓe inni wo, ɗon ɗo ko woni hoore manan kun amen on, ko hoolaare nde, yimɓe no hooli men. On ti ya waafo, ƴetta juuɗe men, ya yeeyitoya, artira, heɓa ɗon gokkuru. Men fottoya ɗo, men hii no wayi. Ah, no, tigi ɗum anni, min ɗo mi heɓi ɗo tan 150 000 hannde. Ey, na yo, a piitindira, men piitindira. No gasa min mi heɓi buy, oɗa heɓi seeɗa, oɗa ɓuri lan, oɗa. Men barkondira ɗon, men senda. Ɗum wiyetee sharikatul wujuhi. Huwa an yashtarika isnani fa akthar ala an yattajiru bi jahihim. Sabu jaahu maɓɓe on, sabu hoolaare maɓɓe nden, njula ɓen no hooliiɓe, jonnay ɓe marchandise, waafa ɓe, ɓe yaha ɓe yeeyitoya. Ɗum ɗo, o sharika ɗo kadi, Imam Maliki o, ko hay o addama ɗo, Imam Maliki jaɓaamo kanko. Imaamu Shafi'i kan itte sikke. Kono Imam Ahmad e Abu Hanifa wi'i hino selli, ko ɗum himo selli. Wi'ugol jooni no gasa min mi heɓoya e ɓuri ko ɓee ɗo heɓata kon, maa ɓee ɗo heɓa e ɓuri ko oo ɗo heɓata kon. Ino gasa hannde mi heɓoya ɓuri ko oɗo heɓata ko, no gasa janngo ɓuran mi. Ko wallondiral, ko barkondiral, ko yarlondiral. On ko sharika goɗɗo. Sharikatul akhira, sharikatul mufawada. Ko woni sharikatul mufawada, ko ɗiɗo fof mooɓindiree wonta sharika gooto. Bi maana, mi itta mbuuɗi, itta mbuuɗi, piitiren mbuuɗi nokku ngootu, min mi jogora ɗum ɗon wasi ko min tun jeyi. Mi waɗay ko mi faala o, mi lanndataako ma, mi ñawlay, mi yeeyitay, mi tiginay, mi yahay Chine, mi waɗa ɗo hay na ɓe mi lanndo ma. An kadi wano non. Yani ko en jilindiri jawɗe ɗen, mo bee e men gollira wasi tawi ko kañum tun jeyi jawɗe ɗin. Wiyete sharikatul mufawada. Himo dagi few. Ɗiɗo sharikaaji, ɗiɗo wonno to sharikatu al anan, ɗum ko hawtugol jawle ɗen, sharikatul abdan, ko hawtugol wakkilaareeji ɗin, sharikatul wujuh, ko hawtugol hoolaareeji ɗin, sharikatul mufawada, ko jillugol jawle ɗen mo bee waawa tawi kañum tun jeyi. Ɗiɗo, ɗum ɗo fof no dagi. Ɗum ɗo ko cenɗen ɗiɗi non no fota. Ka wonno kafugol jawle, a ittay, mi ittay, a gollay, mi gollay. Ka kafugol wakkilaare, ko min wo, an wo, en fof en waɗay même golle ko haalduɗen fottuɗen kon. Ko sharikatul wujuh ka hoolaare ko gooto. Jooni non, ari ɗo ko senngoɗaa, ɗa senngoɗaa. O wi, "Wal qiraadu jaa'izun bid dananir wa darahim." Ko wiyetee qiraadu ɗo, ino wiyee al mudaraba. Qiraad, yimɓe ahlu Hijaz ɓen, Hijaz, baarol Hijaz ngol, kamɓe ko qiraadu ɓe wiyata. Yimɓe Iraq ɓen ɓe ina mudaraba. Ko honno woni qiraad? وهو القطع، كأنك قطعت جزءا من مالك لتعطيه شخصا ليتاجر به لكما، على أن يكون الربح بينكما. وفي الإصلاح هو دفع مال لمن يتجر به على أن يكون له جزء معلوم مشاع على حسب الاتفاق. Ko wiyetee qiraadu kon, aslan ko taƴugol. Qarada, taƴi. Yani ko a ƴettugol jawdi maa ndin, yoga e jawdi maa, maa jawdi maa ndin fof, ƴettaa ndi, jonnaa ndi goɗɗo, fii yo njuluran on ndi, yo njuluran on ndi onon ɗiɗo. Fii e hoore honɗun? E hoore o heɓay ton geɓal happaangal, naatungal e nder jawdi ndin fow, ko e jawdi ndin fow ngal suutoytee, kono embere no fottirɗo wo. Ɗo, المال من جانب، من طرف، والعمل من طرف آخر. Ɗo jawdi golle ɗen oya ƴetta. Ko patron e golloowo. Ɗun ɗoo no dagii. Si tawii ko mbuuɗi, no sella ka mi ƴetta ɗoo jooni 500 millions, mi jonne min na njuloran en. E hoore honɗun? E hoore hiɗa mari ton 5% tono on. Maa tono on en senda e hakkunde. Tono on 50%, 50%. جزء معلوم، نسبة. Tawa pourcentage on no anndaa. Wonaa مبلغ مقطوع. Ko ɗoo non yimɓe woni e faljude. Wonaa مبلغ مقطوع. Wonaa montant fixaaɗo. Mi inna ƴettu o 500 millions ɗoo, kono lewru bee a addanay lan 5 millions. مقطوع، هذا لا يجوز. Ko ɗun bonni e mbuuɗi heɓotoɗi ka banque. Ko nisba, ko jooni tono on si heɓoyke, on ɗon tono en senda mo e hakkunde. On tono no waawi wonde 5 millions, no waawi wonde 10 millions, no waawi wonde 1 million, no waawi wonde hay huunde heɓaaki. Lislaam on jaɓataa senndugol ko alaa. Ko woodaa, o woya. Non hara ɗayni tawi, ɗayni tawaama e mum. Idan ɗoo, no jogii shartiiji. Sharti on, yo taw hara geɓal o golloowo, yani o yaltina mbuuɗi mo ɓenta رب المال, patron on, jon jawdi ndin. Mo jawdi ndin jonnaa yo gollir, yo njulorndi ɓe wi'ata al-aamilu, golloowo. Yo taw hara, sharti on yo taw hara o golloowo, geɓal makko ngal no anndaa. Yo taw ngal geɓal makko ko e nder ko heɓotoo kon fow, wonaa senngo wooto. Maanaa mum, si tawii jooni mi ƴettii ɗoo 500 millions mi jonnii ma njulor, soodoray ka conci woo, ka siman woo, a sooday siman yeeyita, a sooday conci kadi yeeyita. Min awa jooni kala tono ko heɓoyi ka siman, ko ɗon geɓal maa ngal, ko ɗon yaltata. Wonaa ko heɓori ka conci to, no dagataako. No laysa musha'an. No waawi ɗon ronka heɓaade. No waawi hara ko ɗon tun kadi heɓi. Si min ne jooni ko tonon ko heɓi ka siman kon, ɗum ɗon ko an. Min kadi ko heɓi ka conci kon ko min. Si heɓoroyaali ka conci, heɓoroyi ka siman tun, en sonkay. Kono kadi si heɓori ka conci tun, heɓoraali ka siman, ɗon kadi sonkay. Ko ɗum woni mushaa, ko nder ko heɓi kon fow. Si yaltinaama tono on, on tuma non haalden pourcentage ko heɓata kon. Si tawi ko mi ittu mbuɗɗi mi jonne, woni ko faran Gine, woni ko faran CFA, woni ko dollar, woni ko euro, ɗum ɗon no fottana, no dagi. Heddi, est-ce que si mi jonnii ma jooni otowal, mi enna ƴettu ngal otowal ɗo yeeyitaa ngal, ko mbuuɗi ko heɓoyi toon ko njulorana en? No daggoo ka dagataako. O wowlay ɗum jooni no gasa. O wi wa kadi urkhisa fiihi bi niqaari dhahabi wal fiddati. Wo newnaama. Man arkhasa, yani, ba'dul ulama'i min al madhhab, ɓe newni, ɓe wi no waawi dagagol e oo ɗoo qiraad, jonnugol jawdi mun ndin goɗɗo o gollira, gollirana ɓe, o njulorana ɓe, ɓe senda ton on. Ɗum no dagoo, hara ko bi niqaari dhahabi wal fiddati, hara ko humtere kaŋŋe, maa humtere kaalis. Niqaar, yani qita. O anndi darahim e dananir, ko kaŋŋe e kaalisi goy, kono ko tafaa ɗum waɗaa mbuuɗi. Niqaar on, ko kaŋŋe kono ko heebeere. Min a hino nde heebeere kaŋŋe ɗoo, e njuloran en nde ɗoo, qiima nde ɗoo on. Ɗon hatman ko yaa yeeyutude tawo. Watta nde mbuuɗi, ƴetta ɗon ɗin mbuuɗi ɗon, soodoya marchandise, adda yeeyita, sooda yeeyita, sooda yeeyita, sooda yeeyita. Jooni non ɗoo, ngal gollondiral ɗoo, ngal no jogii nafoore moƴƴi. Ko waɗi no woodi woɓɓe goo hiɓe ƴoƴani no jawdi ɗaɓɓirtee moƴƴi non, ɓe anndi naata yaltaaji ɗin Madiina. Kono ɓe maraa hoore manan kun fus, PMM. Woɓɓe no jogii mbuuɗi bus, kono ɓe alaa tan fii rimingol ɗi. Memmingol ɗi, mbuuɗi si memminaaka, ɗi ɓeydataako. Sa ƴettiti jooni 100 milliards, a waɗi e coffre-fort, a soki, ko neeɓi woo, ko neeɓi sa ari, ko kanji tawta. A tawata ɗi ɓeydike. Mbuuɗi ɓeydike si ɗi memminaama, ɗi yiltiniraama. Ɗi ittee mbuuɗi, ɗi wattee marchandise. Ɗi ittee marchandise, marchandise, ittee marchandise, wattee mbuuɗi. Ko ɗon si ɓeydoto. Ko ɗum, goɗɗo goo e musidɓe men ɗo ɓe Alla yanñani feere. Goɗɗo ari inni, "Miɗo faalaa coffre-fort." Karamokoojo arɗo inni, "Miɗo faalaa coffre-fort kam ma." Ɓe inni, "Hee, mbuuɗi nayi coffre-fort watte." Sa waɗi coffre-fort, ko ɗi accuɗaa ɗin tawtata. Mbuuɗi ɗin o accay ɗi memmino, ɗi yahay ka marché, ɗi jinda. On tumaati ɗi rimay, ɗi arta ɓikkoy. Kono si naa ɗa, haray ko aqim rimata. Ɗo ko wallondirgol. Hino faalaaɗo ko gollira, maraa ko gollirte. Hino marɗo ko gollirte, waawataa gollude, alaa tan. On anndi ɗon woni faalaaɗo ka waala e faalaaɗo ko waala ka muuɗum ka. Ɗon ɓe nafindiray, inchallah. Uruudi. O wi o qiraadu ɗo, ma mudaaraba, son faala ɓe mudaaraba. O wi ɗum dagataako bil uruudi marchandise. Maanaa jooni, sellataa ka mi ƴetta ɗo jooni, toon jooni ƴettu oo ɗo njulorana en. Maanaa mun jooni mi fawii ma yaa yeeyi oo ɗoo taw o wonta mbuuɗi, en anndaa kadi no gasa en anndaa ɗi no mbuuɗi ko jelu hawroyta. Ɓay no waawi hara en anndi prix on fewndo ɗon, kono no waawi halden fotten ɗon tun prix ƴawa maa prix jippoo. Mi halfinii ma ɗen golle ɗon e hoore honɗun? Nono maa ko si mbuuɗi ɗin artoyi ko ɓorto ɗon kam wonti mbuuɗi ɗon ko ɗon woni non haldi fotti men on fii e njulorɗi senden tono ko ɗon fuɗɗotoo. Ɓe wi sabu majjegol, ronkugol anndugol qiima on marchandise mo jonnuɗaa mo taho, woni ra'sul maali on woni majhul. Si ra'sul maali on woni majhul, ribu on le ko e hoore ra'sul maali on ko ɗon anndoyto haray, yani ma buniya alal majhuli fa huwa majhul. Ɓe wi kamɓe ɗum dagataako. Wa yakunu wonay in nazala. Yani wa yakunu al amilu wonay in nazala si tawi, yani in waga si ɗum jippike waɗi, wonay ajiran ko o golloowo. Fii bay'iha ka yeeyugol marchandise on. Wa ala qiradi mislihi fi thamani, haray o heɓay beru qirad e yeeyan en senden tono on, ka coggu muɗum o heɓay beru ɗum ɗo. Ko ɗon maana ka haala ɗo. Maana ka haala ɗo, si tawi mi ƴetti jooni on 50 tonnes, mi jonni on min ni, jonni on min ni, awa, miɗo faalaa yen golludu. Yaa njulano en, kono mi jogaaki mbuuɗi espèce fewndo ɗon. Kono jooni, o 50 tonnes ɗo, o no gasa fewndo ɗo, prix makko on ko millionji haa saabakaani. Jooni mi jonnii ma o, ko ɗum ɗo woni hoore manankun on. Inna awa. Fuɗɗa taw yeeyugol ɗum no yeeyaa mo, no gasa e nder lewru hoɗa yeeyude mo. Gayna. A heɓi jelu, a heɓi masalan 30 millions. Jooni anndi ra'sul maali on ko on 30 millions ɗon. Fuɗɗoɗaa non jooni gollitirde on ɗon, yaha soodoya goɗɗum. An anndi ko siman kadi soodoyta, adda yeeyta, kaa ko tool, kaa ko janɗe, kaa ko conci, kaa ko paɗe, kaa ko ɓira, kaa ko maaro, kaa ko sukkar. An anndi. Soodoya yeeyita, sooda yeeyita, sooda yeeyita. Si en haldi jooni ko si lewru, ka woni lebbi ɗiɗi o jooɗen waɗen compte rendu, ndaaren ko jeli heɓi. Awa, si a yahi haa timini lebbi ɗiɗi, inna jooni awa, patron, awa, tolɗe non ndaaren ko on no woniri. Ndaare, ko 30 millions no siman on heɓunoo, awa, kono e nder o naata yalta ɗo, en heɓii ɗo 50 millions. Yani en heɓii ɗo 20 millions tono. Tawa en haldiino ko jelu e heɓata pourcentage on. Jooni, o wii ɗo, kon ko yeeyuɗaa on sima. Ɗon ko konti ko a golloowo. Mi yoɓete ɗum ɗon feere. Ndaarete ina ha mo yeeyi wano o siman ɗo ɓaayi ɗo lewru fof mo jooɗo mo yeeyi ɗum ɗo. Donc joddi makko ndin ko 600 000, 600 000. Si ƴetta 600 000 on. Jooni non, o 30 millions mo ƴettuɗaa ɗo waɗɗaa jolda ƴawra, si en wi'i qiraadu on no dagi, aray ko embere ko haaldunoɗen kon, tono ko heɓataa kon, ko ɗum yendotoɗaa. Si en wi'i sella, haray en yiltitay ɗum ɗon e ujratul misli, ka en yiltay ɗum ɗon e qiraadul misli. An si en wi'i sella, jooni en haaldiino ko 50%, 50%. A yeeyi siman on. A hendike mbuɗɗin, a njulori ɗon lebbi ɗiɗi, ɗi rimi 20 millions tono. Si en wi'iino selli, ella alaa, en haalduno ko 50%, 50%, idan 20 millions ya jogii toon 10 millions, ƴetta 10 millions yaha laawol. Si en wi'iino selli. Si en wi'iino sella, ko gootel e piiji ɗi, imma yiltiten e ujratul misli. Yani, njoddi golloowo, jooni ko a golloowo. Gollinooɓe yimɓe ɓe lande ɓe, ene onon, mo gollani on sifa ɗe golle ɗo. Ko jeli yoɓoto mo lewru? Ɓe na menen, ɓe gollooɓe sifa ɗe golle ɗo, ko 2 millions men yoɓata mo. Inna. Lewru ko 2 millions, lebbi ɗin 4 millions, ƴetta 4, min ƴetta 4 millions mi jonna. An ɗo jooni en waynondire woni. Maa yiltiten e qiraadul misli. Inne ene, onon gaa, so ƴettii mbuuɗi on jonni goɗɗo yo njulano on, yo njulo senndon tono. Ɓani ko ɓuri fanɗude kon ko jelu waɗanton mo, pourcentage on. Ɓe na menen ɗo meɗen waɗa ɗo haa 30%. Haa 30% ni, on feƴƴataa ɗo? Hii. Menen ɗo, ko non qiraadu, ko non ko 25%, 30%. E nawa. Jooni, e nder ɗi o 20 millions, 30% e majji. Ndaare 30% e majji, jonne ɗan. On yii fargo on hakkunde mum ka? En faami fargo on? Ɗum ɗon ɗiɗo nokkeel, ɗiɗo ɗiɗi sakkitiiɗi, ko si tawi en wi'i moƴƴa. Kono ko selli kon no moƴƴi. Si en wi'i no moƴƴi, halas, jooni ko haaldaa fotaa kon, ko ɗum o continue jooni wonti, woni qiraadu moƴƴo, o yoɓete ko o yeeyi simanji ɗin kon. Ɓaawo non o yoɓaama ɗum ɗon, jooni wontii mbuuɗi. Ɗin ɗon mbuuɗi woni qiraadu jooni. O woni golloowo hannde kadi ko haaldanoo kon, pourcentage ko haaldanoo kon. Ka lebbi ko haaldaa kon timmi o, ko yo jooɗe calculé ɗum ɗon, o hendo pourcentage makko, o continue golle ɗen. Ko ɗum ɗo ɓuri sellude e ko wi'aa kon e masala o. Jooni non, o golloowo ɗo, ko fereeji honɗum société on ronditantoo mo? Jooni, ko konti woni société, ino ko patron e golloowo e hoore mananko. Mbuuɗi wallinaaɗi ɗin, ɗi wiyetee ko ra'su al qirad. Ra'sul qirad woni capital on. Kanko jeyɗo mbuuɗi on wiyetee ko rabbu al mal, jon patronat, jon jawdi ndin. Kanko wonɗo e gollude on, oo ɗoo ko wiyetee ko aamil. Ko hendoytoo kon, ko wiyetee ko nasibul aamil, geɓal golloowo on. Si tawii o gollii ɗon lebbi ɗiɗi, lebbi tati, huunde heɓaaki. O heɓay goɗɗum, o heɓataa hay fus. Perte ɗin ɓe sendu, perte ɗin. Perte on ɓe sendu. Si patron on mbuuɗi on tigi ƴettegol yiltindire lebbi ɗiɗi, tawa ɗi rimaali hay fus, ko perte non ka. Kanko golloowo o yangagol lebbi ɗiɗi tawa hay fus, ko perte, ko Alla muuyi. Si heɓike, ɓe senda no heɓori non. Jooni non fereeji makko ɗin kanko, oo ɗoo golloowo. O wi'i ɗoo, walil aamili kiswatuhu wa ta'amuhu idha safara fil mali alladhi lahu balun. O wi'i kanko o golloowo, ittee e ndii jawdi. Ñaametee makko on ittee e ndii jawdi. Kono ndi, ko si o voyage. Tawa kadi ko jawdi marndi qiima, yani, lahu balun, yani ko jawdi ɗuuɗndi seeɗa. Si tawi ko gokkital ni, so o itti ɗon koltu makko e dépense makko, huunde luttataa. O waɗi qaydi on ɗoo, ko si on tigi yahi, o voyage. Si tawi non ko e nder saare nden o woni yiltindirde, yaara ɗon kadi itti ɗum koƴe makko e coƴƴe makko ma transport makko, ko ɗon ittetee. No yeddondira moƴƴi non hakkunde karamokooɓe. Ko selli kon, transport ko yaarata kon, ko ittita koƴe ton kon, si tawi o wonay kadi haa coƴƴa e ko soƴƴirta kon, ɗum ɗon ko e jawdi ndin, ko fere mo ɓe kafi kanko e patron on. Hiraande makko nden so arti, ɗum ko kanko anndi ka ittata. Si tawi o ñallay, si o yaha, ittir ɗum koƴe makko, ɗum ko e makko, mbuuɗi makko kanko tun. Coƴƴa ko tawata mo himo ka golle ton, ɗum ɗon o itta e jawdi ndi ɓe kafi ndin, o soƴƴira. Ko ɗum ɗon woni faysal on. Tayib. Ɓe wi, est-ce que non oo ɗoo golloowo himo waawi ƴettande goɗɗo goo kadi golle? Maanaam, mi jonnii ma ɗoo jooni 500 millions, njulano en. A njulike, no yahude, no marsude. Est-ce que goɗɗo kadi jonnii ma 300 millions? Kadi kanko kadi o wi ko yo a njulano on. No sella ka ƴettana on ɗon kadi? Kaa ko bee si mi jaɓi? Ko selli kon ko si tawi sa ƴettanii mo tun waɗay batte e golle men ɗen gaa. Ko wowno heɓaade kon heɓataa ko, puisque jooni ko yaa gollu gaa seeɗa, gollaa to seeɗa. ɗum hara dagaaki ka ƴettanaa goɗɗo goo, nunanaa goɗɗo goo, sinaa hara min mi newu. Yalla no sella an kadi ka ƴettaa golloowo? Ɓe inna, hal yajuuzu li aamilil qiraadi an ya'khuda aamilan? Kanko ko golloowo, est-ce que no sella ka o ƴetta golloowo? Si tawii on golloowo ɗon ko yoɓeteeɗo, sellataa ka o ƴetta golloowo on patron on anndaa. Si le o ƴettii golloowo, patron on anndaa, haray ko ka geɓal makko ittetee ko on ɗon golloowo yoɓetee ko. Laa darara wala dirara. Walla Lislaamu laa e pos, lorra wa alaa e mum. O wi, wa innama yaktasi fi safari l-ba'idi. O wi, oo ɗoo golloowo ko o holtirta non e ndii jawdi kafaandi ɗoo, ndii jawdi patron makko ɗoo, hara ko ɗon itta koltu makko ngun, ko si tawii ko voyage woɗɗuɗo. Amma si ko yimagol ɗoo yaawano Kindiya, yaagol ɗoo haa Mamou, ɗum ɗoo o itta ɗon ko o holtirta ko. Kono so yahay wano Sénégal, o yahay wano Mali Bamako, o yahay Chine, o yahay Dubai, o yahay ɗum ɗoo. Hara no sella ka o itta ɗon, ko o sooda lekki jaangol maa, ko o sooda on paɗe maa, ko watta on. Wala yaqtasimaani ribha hatta yanidda ra'sul maali. O wi kamɓe ɗiɗo ɓe senndataa tono on haa tuma marchandise on fof wonti mbuuɗi. Yaniddu, nadda. Yani an yatahawwala al ardu ila naqdi. Si tawii marchandise, mbuuɗi ƴettaama, soodaama marchandise, no yeeyiteede. Goɗɗum marsi, wontii mbuuɗi, franc guinéen. Ko wonti mbuuɗi kon, ɓe inna nadda. Ko lutti kon, ko ard, ko marchandise. Jooni, naa ɓe sennduto non haa tuma o lanni yeeyude marchandise on fow, o inna fow lanni marsude fow, fow marsi wontii mbuuɗi. Kono non ɓe kalkilta, ɓe ndaara, ɓe itta fereeji ɗin, ɓe pottina haa ɓe gayna. Hiɓe anndi hoore manan kon ko jeri, ko 30 millions wonno. Ɗin ɗon, ɗin ko wallinteeɗi feere. Ndaara non si goɗɗum heɓike. A heɓike ɗon 10 millions. Awa, ko ɗo non haray no ɓe haltno senndirgol non ɓe sennda ɗo. Ko fii honɗum wa si tawi ɓe, ko yo acce taw haa lanna marsude si tawi si yeeyite. Ko waɗi jooni ɓe waawi validude. Ɓe inna jooni feccere, ɓe addi conteneur on. Ɓe yeeyi feccere makko. Feccere goo no lutti. Ɓe inna ɓe calcula ɗon non, ɓe inna awa jooni, donc fii en senndu, calculen ɗum ɗo kadi watten mbuuɗi. Ɓe calcula prix on, ko fewndi fewndi ɗon kon, ɓe watta ɗum ɗon, ɓe waɗa on montant, ɓe totalisa montant on, ɓe sennda. No waawi prix on maaya. Ɓe waɗa ɗum tun prix on cippo. Ka. Si tawii prix on cippike, e si Alla dandu ɓe haɓugol, tawa ko ɓe sertu. Haray joom marchandise o, ani patron on, o yari nduggu. Ka. Ko ɗum waɗi kamɓe ɗo ko ɓe inni, ko yo acce haa fop wonta mbuuɗi, laaɓa pos, iwa wongol marchandise, on tuma no ɓe sennda. Kono si tawii ɓe faamondir, ɓe tawi ko lutti yeeyitaaka kon bonnata, no sella ka ɓe waɗa sulh, ɓe sennda ko heɓi kon. Maanaa ko wonti mbuuɗi ko no sella, ɗum ɗa ɓe acca ɗon. Feccere conteneur marsi, ɓe adda jooni ko marsi ɗo ko. Ndaaren embere ɗum ɗo, itten fereeji ɗin, itten e ɗum ɗo e nder hoore manankun on. Ko tono mum on non sennden ɗum ɗo. Ɗum ka si marsi on tumati senndoy. Ɗum haray hino sellira waɗirgol non si ɓe fotti. En torike Allah yo Allah o faamin en ka diina faamu selluɗo, o arsika en kadi gollitirgol ko faamuɗen kon, o jaɓana en kadi ko golluɗen kon, o faamina en ɗe gollondire, o danda en ñaamugol haqqeeji e ñaamegol haqqeeji muɗum. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyil amin. Kon, jazakumullahu khairan. Haray weltanaade gaɗa to moƴƴa, ɓe weltori gaɗa to hannde kadi moƴƴa ɓuri ka woni. Eyo, ɓe gaɗa to on jaaraama, weltanaama, ɓe gaani ga men fof. An hiɗa jentila nge darsu. Ta jentaki na darsu. Nani nder darsu ya. Woɓɓe lanndi yo so tawi no sella gollugol e assurance, ma asirugol hoore mum. Taban assurance wooduɗi feewndo ɗoo ɗin, ko koddoroy Alla ɓe woni e yeeyude. Dagaaki. Ɓay ko ko waɗaali taho, wona e hotteede yoɓee. No waawi jooni asira oto maa on, asiriraa ngal 300 000 fii hitaande. Ngal waɗoy accident, tawa ko ngal wattirtee kon ko 3 millions. A ñaamii ɓe. Ka no waawi asiriraa ngal wona hitaande, duuɓi ɗiɗi, duuɓi tati, duuɓi nayi, duuɓi 10, tawa ngal waɗaali accident few. Hiɓe ñaama tun mbuuɗi maa ɗi. E hoore honɗun? Ɗoo ko ñaamugol mbuuɗi biduuni muqaabil. En annda, waɗa accident, watta accident, ɗun non naa ko haani. Ko ɗun waɗi o accident dagaaki. Accident, assurance waɗgol fii vie, jooni fii nguure, ngurndan an ɗan. Ma waɗa asirugol fii suudu mun ndun, asirugol ɗii ɗoo fof, ɓay tun ko koddori Alla, en annda, waɗay waɗata, sellataa ka on tigi asira ɗun ɗon few. Jooni non, ɓay wano asirugol masinji ɗin ɗoo, jooni woni forcé, alaa ko wawɗen. Ɓe farli e hoore meɗen. Si a waɗaali ɗun, an e police ñande o, ñande hiɗon nanngondiri. Jooni waɗir ɓay a maraa feere. Waɗir min baabi ad-darura. Ɓay feere alaa. Kono asirugol vie, ɗun ko sa faala waɗa. Ka, ya, est-ce que a fotta e police ɓe lanndo ma ɓe ne ya waɗi asiri ngurndan ma ɗan, ka waɗa asiri ngurndan ma ɗan? Hombo lanndoto ma ɗun? So madama hara ɓa ɓe lanntaako ma ɗun, non hara dagaaki ka asira ɗun ɗon. Amma otooje ɗen e masinji ɗin, ɓay na an, a buɓɓondira e yimɓe, waɗay ni e ni, ɗun ɗon hara feere alaa. Amma gollugol ton, wallahi mo heɓi feere ka golla hara na ton, haray ko ɗun ɓuri moƴƴude. Mo heɓi ka golla hara na ton, ko ɗun ɓuri moƴƴude. Woɓɓe lanndii janngol Alqur'aana haa gayna inna sadaqallahul azim. Ko bid'a kana bid'a. Ɗun sonkanooma gila neeɓi. Ko fewndo ko mi yahno Jaami'a Islamiya tun, hari ko on événement ɗon kadi woodi. Hari ruttiniiɗo moƴƴi no woodi hakkunde karamokooɓe ɓen e taalibaaɓe ɓen. Anndi konngol sadaqallahul azim, konngol sellungol. Wa man asdaqu min Allahi qila, wa man asdaqu min Allahi hadithan. Qul sadaqa Allah, fattabi millata Ibrahim hanifa. Konngol ngol no ari, ngol selli kadi, maana maggal no selli. Kono est-ce que waɗugol ngol fewndo ka gayni janngugol ɗon? Aadino wonde kala ka gayni janngugol wowlay ɗun. Tawa no annda ɗun araali e sunna. Nabi sallallahu alaihi wasallam ɓay yamiri sahaabaajo on yo janngu. Ɓay o faalaama yo darto, ko no ngo wi'no, "Hasbuka, hasbuka, yoniima, yoniima," acciri, o wi'an, "Sadaqallahul azim." Kono si ko wonde on tigi wowli, la ba'sa. Kono fiɓugol wonde kala ka on tigi gayni janngo ko be o wi'a, "Sadaqallahul azim." Ɗun ɗon ko bid'a de. Oo ɗoo o wi'i, mo lanndoo ɗoo, ka Alla wi'i, "Wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kathirin." Fama balul awladi, na fama balul awladu de, fama balul awladi, balu ko mudaf, awladi mudaf ilay, mudaf ilay yuksar. الأولاد الذين يصيبهم الضراء، تصيبهم الضراء والأمراض لا يعصون الله شيئا. O wi'i, Alla wi'i ka deftere makko, si tawii musiibaaji heɓii on, musiibaaji heɓataa on si wonaa ko juuɗe mon faggitii kon. O wi'i, awa ko honno non woni fii ɓee fayɓe? Ɓe tawata lorraaji no heɓa ɗum, ñabbeeli no heɓa ɗum, e hoore ɓe yeddaali Alla e huunde. E fii ka koddori e Alla, e boneeji ko Alla yoɓata en kon enen. tawa ko enen waɗi. Yani, piiji jarrabuyeeji ɗi Allah jarribotoo en ɗin no waɗi nooneeji ɗiɗi. No woodi jarrabuyeeji ko enen faggitiiɗi. Wano oo ɗoo aaya ardi ni. Aayeejo goo no ari holli en wonde kala ko heɓi en ko e koddori Allah. Ko Allah hoddiri yo heɓu en. Jooni non ɗi albala'uuji e jarrabuyeeji, himo adda ɗi hara wonaa enen faggiti few. Hara wonaa enen faggiti. Ko koddori e makko, o addira ɗi imma sabu montangol en bakkatuuji meɗen, wonande enen bakkondinɓe heɓɓe bakkatuuji ɓen, maa o addira ɗin ɗon sabu townangol en darajaaji, ɗun ɗon hay fayɓe no naati nder ton, townee darajaaji, ɓantanee darajaaji, heɓa place ji toowɗi ka aljanna, heɓa VIP. Masiibooji goɗɗi goo, ko non o woni e addirde jarrabuyeeji. E kadi jarrabuyeeji ko woni arde e fayɓe ɓen kon. Fayre no are e fayɓe ɓen, kono ko mawɓe fayɓe ɓen ɓura jarribeede. Sabu jooni si paykun kun nawni, ko hombo dogata fii ɗaɓɓugol lekki? Ko baabiraawo on e neeniraawo on. Hay si muuseendi ndin hawri e paykun kun, kono taway ɓitteende nden e tampere e fereeji e anngal ɗaanagol e ɗin ɗon on musiba ɗon hara mawɓe makko ɓen woni. Wa ala kullin, hakkunde aayeeje ɗen, wonde kala ko heɓi en, ko enen fawtani, faggitani hoore meɗen, e kala ko heɓi en, ko Allah hoddiri hakkunde mum, umum wa khusus. Yani, Arabu si tawi huunde ɗuuɗi, hara waɗay waɗito, waɗay waɗito, hay si wonde watta ɓe innay tun fow. Kala am, kala am no jogii takhsis. Maana huunde wi'ugol fow, hara no woodi ko e tintinna. Idan wi'ugol ɗo, kala musiiba heɓataa on si wonaa ko juuɗe mooɗen faggiti, ko gasayɓe faggitaade ɓen. Gasayɓe faggitaade ɓen. Ko ɓe gasa faggitaade? فبما كسبت أيديكم، ما الذي له الكسب، والطفل ليس له كسب. Si tawi ari e makko, musiiba ari e fayɓe ɓen, ko إما لرفع الدرجات أو لابتلاء الآباء والأمهات. Hara ɗuɗo kano jokke muɗum, jokkugol cokkita ko ka koddoreeji Allah, ɗum naada e goɗɗo e bonnugol aqida makko, waɗa inhiraaf. Ko ɗum waɗi feddeeji goo, ɓe majjiri ɗum, woɓɓe yeddi hoddiro fuu. Ɓe wi koddori alaa, ko neɗɗo waɗanta hoore mum piiji ɗin fow. Woɓɓe riiwi goɗɗo waɗugol hay fus, ɓe inni fof ko koddori en. Haray ko masalaaji mettuɗi fii, yo Allah hawru en e sawaaba.